Jotono sari kaham tei lamsogo ani kwtal vlog o. Tabuk khe chwng puja naina bagwi phaijak tei bazar hati bo khlai twlangnai hinwi phaimani dui kamwi ek kam. Tabuk bazar hati tei khlai paikha hinkhe burano rang rithai tongo. O jaga o ang karai paimani bono tabuk rang rina nai tongmani bumung rutugwi tongo bo. O jaga o manwi rok bai bo dam kom do, mui kwthwng rok hinkhe dam bango, omo hai maitwk muitwk rok gola rok hinkhe dam kom o jaga o, hinkhe chini ayang hinkhe mui kwthwng rok khe dam kom, hinkhe omo hai manwi rok hinkhe dam kwbang. Hinkhe gola bwswk hinwi bono swngmani, gola thaisa onumanwi sao 350 rok nangano hinwi sao ta, o jaga o 300 rok khe manano, hinkhe chini ayang hinkhe gola thaisa se 700, 750 rok nango hino. Durga puja naina bagwi phaijak do ang. Bike horo nai, ang khe salo nainai ta. Tabuk no kaisa se nai. Hospital de kisa thorok. Thorok thangwi tongo ang. Durga puja naina bagwi phaijak. Salo se nainai, hwnkhe de horo khe ma phaiya, hwnkhe ba salo naithang sinai ta waisa bai. Tabuk chini hospital lama o phaisingo mondir kaisa tongo, Durga puja bo kaijak, oro Durga kaio ta, Durga puja kaio jaga bo hwnkhe norokno thangwi naigana o jaga tabuk. Agi chwng saphuru no nukjago, hwnkhe tabuk twi tong naigana ta. Norokno phunuknai nai tongma se sa. Bazar phaimani salo naithang sinai ta waisa bai. Lamano cross khainai. Main lama rok hwnkhe cross khaina kirijago. Bike rok doi phaio hinwi sabrum thanai lama bwswk naithok tong naithok kaham khe. Yango no Durga puja kaio. Bono thangwi naigana ta. Bile kebo kwrwi se. Pati paikha paiya sido. Oh, komono. Thangwi naigana borok se kwrwi bwla. Salo hwnkhe borok kwrwi do, horo se phainai borok. Hwnkhe ang le horo se mana gela hwnkhe ba. Naina ma phaijago saising omo bo. Bwkhe horo mela naio, ang khe salo naio. Hwnkhe phaimani salo bazar bo hati khlai tei puja bo nai tei khe phaikha ta waisa. Borok se kebo kwrwi. Lengsoka lama hima hima hospital bazar bai omo khe hospital lama omo. Durga mwtai se o jaga ni khe hai naithok wng tongo. Oro jaga ni khe mwtai kom hai. Nai nai di norok do kaham khe. Durga oro khe chikon sakhe tei swnamjak tei. Kisa zoom khe phunukgani ta. Eko. O gana gini ni mwtai rok tamo tamo mwtai norok se sini nai bai di. Ang khe siniya. Naithok na o jaga ni mwtai. Tongkhe kham tamwi tongo. Chwrai sa nagala chwrai sa kham tamwi tongo. Bo se kham tam tong khe. Yang khe pandal. Yang khe school. Yang saka hwnkhe school ta. Omo se school, hwnkhe school. Yang khe school mat se. Oh, school, school no, school mat omo. Hwnkhe thang khe. Nugwi mankha na o jaga ni mwtai no. Hwnkhe tei duita tongo do, duita no phunuknai tei kaisa. O jaga no first phaini phikha ang hospital lamani. Hwnkhe tabuk khe chini bazar ni phunukgani ta. Ang je puja o phainani phaimani ya do, bazar o phai tei nai thangsinai hinwi phaikha ta. Hor rogo se puja rok khe naio, salo bo sabo nai. Aswk khulumtwi sara sara khe mukhang rok khe pek wngjak, borok se kwrwi kha. Hinkhe Agartala thanai lama. Kisa kiphilkha ang puja no mwtai nai kiphilkha tabuk khe. Yo ulo super ko wngnai supermarket wngnai o jaga. Paiya kho ta amtwrwk khe bazar wngnai taro. Paiya kho kwtal bazar. Omo khe chini bazar bisingni mwtai, hosa mwtai, tamo chikon chikon khai rijak tei mwtai bo asta chikon khlaijak o jagani hinkhe ri dukan, ri bazar bwskangni tamo khe ri phalnai ganani. Naidi kaham khe mwtai bo kom o jaga hinkhe asta. Gori thuklubjak mwtai bo tongo oro khe. Omo khe auto stand ganani mondir, eko lama gana asta bazar hapnai lama ganani mondir omo khe. O jagani hinkhe mwtai bo kotor khe ritijak tei kisa naithok khe bo ritijak o jagani hinkhe kisa naithok kha ta. O tinta ni bisingo o jagani kisa naithok kha osa mwtai.